Hay un vídeo muy cortito y muy sencillito que deja claro cómo envejecen las motos chinas, en concreto la Vogue 300DS o Vogue o como queráis decirlo vosotros. Y es que han comparado una con 7.000 kilómetros y otra con 60.000. El resultado, las motos suenan prácticamente igual, lo que demuestra que las motos chinas, además de ser más baratas, parece que duran lo que quieras, vamos, que tienen un buen aguante. Algo que desde luego deja en un gran jaque a las motos europeas y las japonesas, al menos en cuanto a durabilidad y precio.